Lôn ka sayang ku kalon. Budi, budaya-budaya hana göt. Seumeuseuep. Hai, pasék seuep gob. Apalagi nyang taseuep nyan ulama. Apalagi nyang tateunak nyan ulama. Nyan leubeh bahaya. Pakon meunan, Teungku? Geutuléh lam kitab Al-Muhit, simak beugöt bék salah muphom. In syatama aliman. Meunyoe dicaci ureuëng malém, faqad kafara. Jeuet keu kafé. Fatatluqu imra'atuh. Apabila sidroe ureuëng dicaci ureuëng malém ateueh dasar dihina ileumèe, ileumèe gobnyan nyang dihina. Ateueh dasar dihina gobnyan sebagai ulama, nyan jeuet keu kafé. Pakon? Karena hina ileumèe, hina agama. Hina agama jeuet keu kafé. Watèe ka jeuet keu kafé, maka nikah akan terpasah. Terpasah nikah. Sidroe ureuëng dicaci ileumèe, dihina ileumèe, dihina ahli ileumèe ateueh dasar ileumèe, nyan murtad. Meunyoe dihina ateueh dasar pribadi, han murtad. Nyoe contoh jih meunoe. Mangat meuho na. Na sidroe ulama. Ulama pulan meusu. Ikheun lé jih, lôn han kuakui nyan ulama. Biasa, nyan hana peue-peue, desya sagai. Han iakui, bèk keudeh. Ikheun keu ulama ateueh dasar sentimen pribadi. Hana reuncana dihina ileumèe dan keulamaan gobnyan, han murtad. Dikheun keu ulama karena ulama nyan salah meusu, meusu. Salah. Kon ateueh dasar dihina ileumèe. Kon ateueh dasar keulamaan gobnyan, han murtad. Barô murtad meunyoe dikheun ateueh dasar dikasat dihina ileumèe. Nyang paleng bahaya kon nyan, Abu Meutuah. Na nyang paleng bahaya, nyang ka kau likot. Na nyang peugah meunyoe nyan Abu sunat teunak. Na nyang peugah lagèe nyan bak-bak komentar tu. Tapeusunat ata hareuem, murtad. Nyoe aduan kan? Na nyang peugah wajéb teunak. Tapeuwajéb ata hareuem, murtad bulat-bulat teubiet dari Islam. Na nyang peugah keu Abu na, nyoe aba lôn nyoe aba na, nyoe kon aba hana. Yahudi kheun keu Abu. Meunyoe diiktikeuet nyan Yahudi, maka jih murtad. Dan peumimpin wajéb geutangani ureuëng-ureuëng nyang seumacam nyan. Lam kitab Ianah geutuléh ubé raya, "Wa yu'azzirul imam au naibuhu li maksiatin la hadda laha wa la kafarah." Imum payah geutakzir ureuëng nyang peubuet maksiet nyang hana had dan hana kafarah. Toh contoh maksiet nyang payah geutakzir? Lagèe contoh teumeunak. Nyan payah takzir nyan. Cara takzir kiban? Geusoh, barbeng, tampa, atau payah glab. Nyan contoh maksiet nyang payah glab. Atau payah ikat kotak, yue tuléh, inoe rot keue. Yue wét-wét lam gampông, lôn ahli teumeunak, payah tuléh inan. Ha? Nyan, kamoe ho nyan.